1. ¿Qué habrían hecho ustedes en esta situación? 2. Y lo que acaban de ver es el poderío de un avestruz. 3. Se le conoce como pez burbuja debido a los sacos llenos de líquido debajo de sus ojos. 4. Este pez murciélago de aleta grande es una maravilla de la naturaleza. 5. Esta tortuguita superará todo. O tal vez no. 6. Este cocodrilo nos da una pequeña muestra de su poder. 7. A esta familia se le arruinó el almuerzo al aire libre.